Je voudrais écrire sur toutes ces choses qui se chevauchent en moi. Je voudrais faire part des émotions contraires, des vents secouant l'équilibre précaire de mes émotions, de mes perceptions assouplies par une joie fragile, souvent balayée par les sombres nuages du doute. Alors, je sème. Je sème les graines de cet état un peu partout, en espérant des fleurs, que leur odeur m'assaille au passage d'une ruelle, que les couleurs me plaisent, de loin, d'un regard détaché, je les verrai et je les aimerai. Ces fleurs de mon cœur dans lesquelles je m'égare. Fleurs femmes, je songe à vous dans mon sommeil et dans mes larmes. Je vous vois, parfois, plié sous la pluie de haine qui perce nos bulles, souvent, trop, dans une violence sourde et muette. Personne ne nous épargne, nos pétales se fanent, mais notre substance reste. Une essence fleuve qui coule partout. Immortelle rose, les femmes ne se soumettent qu'à elles-mêmes quand la force leur manque. Elles cherchent dans le ciel des signes, des pastels qui dessinent les courbes de nos tourments au crépuscule et à l'éveil. Dans chaque moment, l'espoir aspire à rêver plus haut, à rêver plus grand, à choisir le bien plutôt que le maussade. À chaque virage, nous croyons à l'aubaine, au vrai, au son de nos entrailles jaillissant de bonheur, nous espérons la flamme. Femme, couleuvre, glisse sur mes charmes et je perds mon sang-froid. Ma plume, j'ai froid en dehors, mais je brûle en dedans. Quel est ce poison qui m'entraîne? Le choix de l'écriture. Je change. Je cherche la luxure. Le calme de l'esprit passe avant la tempête. Les corps s'embrasent, s'embrassent. Le monde ne bat plus que pour nous, les femmes. À la ligne, je reprends, je pousse les limites mais je les vois, finalement elles ne sont pas si loin. Dans le grand champ de mes mots, je guette son passage, celui de la fine herbe, du brin de blé volant jusqu'à frôler mes peines, ma belle eau, ma puissante toi, mon inspiration. Tu viens, aux abords de mon être, tu me touches, tu me caresses, et je joue à te trouver dans les recoins, dans les fenêtres. Ouverte sur le temps, dans les trous, dans les failles, dans les perceptions, les sens, les tensions, les abeilles qui rôdent et sifflent, majestueuse déesse, le temps file, il se fait tard, mais écrire dans la chaleur du soir, quelle délice, quelle ivresse de la liberté. La femme qui écrit est fière de sentir en ses doigts la force de l'action, le choix. Délibérée de raconter sa vie, son cœur, ses drames, pourvu que ce soit lu par des yeux innocents, des yeux sans rancœur, des yeux libérés de malaise ou bien de déraison, qu'importe. Les mots existent maintenant. Ils doivent respirer et s'étendre comme le parfum des fleurs, comme la brise de printemps et celle chaude et collante de l'été. Déjà là, presque. Il est temps de comprendre que le minute avance, ma belle, pourquoi es-tu si pressée? Le jazz emmène mes mots dans un au-delà que je veux connaître. Je sens en moi les cordes vibrer, les percussions sauter de leurs immenses ailes entre mes épaules et mon cœur. La musique s'emballe, j'ai perdu le fil, et alors? Le rythme se ralentit, retrouverai-je mes esprits pendant que sur le piano les notes se cherchent? Les cymbales font l'amour tout en souplesse, la basse tout saute puis se reprend. Intervient de temps en temps la sagesse de ces cordes sentant, tu la sens? Sobre, froide, suspendue.
rassurante, la basse chatouille mes recoins, le piano revient, ne se laissera pas faire, pas emporter par la basse qui veut montrer sa place. Non. Le silence. La fièvre de l'harmonie trop belle pour être écrite. Mellow woman. Elle sourit. Elle écoute et les mots comme la musique passent de la prose jusqu'à la poésie. Quel est ce jeu ? Le jeu des mots et des images. Applaudissements. La foule est en liesse. C'est beau. Et ça s'appelle le jazz.